Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour tanto. Nou demar sa bilten avek gran tit. Komisyon Laverite e Rekonsilyasyon Nasyonal in fer son dernyen sesyon ozordi apre de semenn travay e zot pou repran zot travay le 7 Oktob. Attorney Zeneral i dir ki se Prezidan Larepiblik ki ava deside aprezan si i pou met devan Lasanble en lot prozedlwa an sa ki konsern referendum, apre ki Lasanble sa semenn rezet prozedlwa lo referendum. Minis responsab lanplwa in siny regilasyon ki fer provizyon pour bann doker ganny peye serten benefis. E lo kote enternasyonal, etidyan en pe partou dan lemonn in ralye lo semen osi byen ki lo lans pour demann plis aksyon kont sanzman klima, de trwa zour avan en some klima kot Nasyon Ini. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Premye dimoun ki'n admet labi drwa imen e ki'n donn levidans devan Komisyon Laverite e Rekonsilyasyon in dekrir ki mannyer sivilyen ti ganny bate severman dan en loperasyon kont drog dirize par militer. Temwannyaz Robert Ernesta i vin lo dernyen zour sa sesyon de semenn sa komisyon. Msye Ernesta in demann leskiz pour son rol. Robert Ernesta ti dir ki mannyer plizyer lannen pase ti annan en loperasyon SPDF pour rod bann trafiker drog byen arme. I ti en lyetnan kolonel ki ti pe diriz sa misyon kot prizon sekirite maksimom Grand Police sa swar ki de sispe ti ganny bate severman. I dir ki lanmwatye zot lapo ti'n deplise. And I told the doctor, "If you need to turn this cell into a clinic, do it. But those two people are not moving out of here." For obvious reasons, I mean, it would have been shameful. Sa loperasyon ti ale pour plizyer semenn, ti annan anviron 20 viktim. Msye Ernesta, ki konmsi la i en editer zournal, ti dir ki zarm ki ti ganny ranmase ti vann avek bann ki pli tar ti responsab pour zenosid Rwanda. I decided I should apologize. Pli boner, en lot ansyen solda ti dekrir ki mannyer i ti diriz rebelyon militer an 1982 pour proteste kont labi ki ti annan kont bann solda. Frank Kilendo ti dir ki solda ti ganny lord pour konstri lakaz, semen e plante pour bann ki ti dan koudeta ki ti'n ganny ran sef dan militer. En lakour marsyal ti kondann li 8 an prizon. Pli tar, apre ki ti'n ganny large, i ti ganny anprizonnen ankor e anmare anpandan par lipye dan en kaso Grand Police. I oule ki annan konpansasyon pour ki i annan rekonsilyasyon. Zot bezwen rekonpans mwan. Mwan, ziska ki zot rekonpans mwan, mon pa krwar dan bann zafer ki mannyer mon kapab rekonsilye ek ou, ou'n kit mwan mizer, ou'n anrisi ou lekor. Msye Kilendo, eski ou pe dir dan sa sans ki sa parti ki'n fer ou mizer, ki'n fer ou ditor, se sa parti ki pou bezwen konpans ou? Wi, sa parti. Me osi bann dimoun, bann endividi? Wi, zot bezwen rekonpans mwan. Zot bezwen rekonpans mwan. Ou pa kapab fer mal, ou pa kapab fer mal, dan mal ki ou'n fer, mon a vin, mon a dir pardonn ou, mon kontinyen rape. I pa byen. Menm ou lo nivo relizyon, lo nivo, i byen, sa zafer i balanse, non? I pa balanse. Ou bezwen, konmsi, si ou normal, ou anvi ganny pa, konmsi, ou anvi rekonsilye, wi. Ou pa kapab rekonsilye, ou anler laba, ou kit mwan ater. Letan mon ti kapab anler laba, e ou pous mwan anba, ou kit mwan anba. Si pour nou rekonsilye, ou bezwen lev mwan en oter, mwan osi. Les mwan debout lo mon de lipye. Pli boner, santer konpoziter Alain Ernesta ti dekrir ki i ti ganny persekite akoz i ti sant sanson ki ti kritik rezim Albert René. I dir ki lapolis ti sezi son bann CD plizyer fwa, in deza osi ganny arete. Evantyelman, Msye René ti apel li State House. I dir mwan, "Alain, ki mon'n fer ou?" Mon dir li, "Be, nanryen, Msye Prezidan." I dir mwan, "Be, akoz ou maltret mwan koumsa?" Sa letan ler mon ti pe mont kot li, mon ti konnen akoz in apel mwan, mon ti pran mon CD, mon ti mont avek. Mon dir li, "Be zisteman, la mon'n anmennen, ekoute, ou a vwar si mon'n maltret ou." I dir mwan, "Be mon annan tousala." Prezan mon dir li, mon dir, "Be ou enn mon fans. So nou toulede nou kas en gran riye." I dir mwan, "Ou dan en gran trou, ou kapab sorti dan trou. Akoz ou pa al fer en lot biznes? Ou kapab fer lot biznes sorti dan trou. Mon a ed ou ganny larzan, ou a sorti dan trou." Mon ti get li, mon pa ti reponn li menm. Sa bann sesyon ki pe ekout anviron 150 alegasyon viktimizasyon e vyolasyon drwa imen lepase, in pran en poz. I pou repran le 7 mwa prosen. Sesel pe zwenn plizyer pei atraver lemonn pour komemor Lazournen Enternasyonal pour Lape demen, le 21 Septanm. Lenstiti James Mancham pour Lape ek Resers dan Ladiplomasi kot Liniversite Sesel in organiz plizyer aktivite pour sa zour. Lo Mahé pou annan en lamars ki pou konmans 9 er bomaten Bel Ombre ziska kot Peace Park anvil, e anmenmtan pou annan en lot lamars ki pou konmans depi Anse aux Pins ziska kot Liniversite Sesel Anse Royale. Sa pou swiv par bann spektak kot Peace Park e kot UNICE. Pou osi annan en Climate Action Fair kot Peace Park anvil demen apremidi. E lo La Digue osi pou annan en spektak lape demen. Attorney Zeneral i dir ki aprezan se Prezidan Larepiblik ki ava deside si pou met devan Lasanble en lot prozedlwa referendum, apre ki Lasanble Nasyonal dan son sesyon Mardi ti rezet sa enn ki zot ti pe diskit lo la. Msye Frank-Ali in dir ki gouvernman ti'n pran kont bokou bann propozisyon ki Lasanble ti'n fer letan zot ti pe diskit sa prozedlwa referendum, me dapre Lider Lopozisyon, Msye Ramkalawan, prozedlwa pa ti reflekte sa ki LDS ti pe demande. Msye Ali i dir ki gouvernman pa ti ganny propozisyon an ekri konkret sorti kot parti mazoriter dan Lasanble, LDS, me ki zot in baz lamannman dan prozedlwa orizinal lo sa ki ti ganny diskite dan Lasanble. Lider Lopozisyon in fer resorti pour dir zot pa ti santi pour dir sa kantite, sa bann amannman i ase sibstansyel, baze lo deba, petet ki zot in fer, oubyen propozisyon. Nou pa ti annan en propozisyon ferm, en propozisyon an ekri ki sorti kot parti mazoriter dan Lasanble Nasyonal, me par kont, when it comes to en serten mezir amannman nou ti gannyen sorti kot parti minoriter dan Lasanble Nasyonal. Nou'n enkorpor sa bann amannman dan sa prozedlwa e nou'n kominik avek Clerk Lasanble. Me la ki pou arive prezan ek sa prozedlwa? Prozedlwa in ganny rezete par Lasanble Nasyonal e baze lo sa reze, i nepli en prozedlwa ki devan Lasanble Nasyonal. E alor la, se Prezidan Larepiblik, i ava deside si i a pibliy en prozedlwa parey ki in ganny amande, OK? Oubyen si i pou propoz en nouvo prozedlwa, setadir avek serten amannman ase sibstansyel, ki a remet devan Lasanble Nasyonal. Me sa pou en desizyon pirman Prezidan Larepiblik ki pou pran, si i bezwen pran okenn desizyon, i pou konsilte Attorney General. Me selman, ou annan en lide kwa ki Lasanble ti pe demande ki napa dan sa prozedlwa ki'n fer zot rezet sa? Bon, enn bann keksoz, mon krwar, ki Lider Lopozisyon, sa ki mon'n antann dan son interview avek SBC, se ki ou bezwen de tyer mazorite pour Lasanble refer en issue for a referendum. E alor, mon krwar sa petet i enn bann issue ki petet zot santi pa'n ase donn pouvwar Lasanble Nasyonal pour zot refer en issue for referendum. Me mwan, grosso modo, more or less, bokou bann keksoz ki'n ganny dir pandan deba, nou'n esey enkorpore. In osi dir pour dir sa kantite, sa poursantaz i tro o. Me selman, petet, en opsyon ki Lasanble Nasyonal ti kapab pran, se aprouv sa prozedlwa lo son merit e met li devan komite, e la devan komite, bann lezot propozisyon ki parti mazoriter ti ava anvi enkorpor dan sa prozedlwa, ti kapab fer. Akoz nou bezwen konpran pour dir parti mazoriter, Lider Lopozisyon i lider parti ki annan mazorite dan Lasanble Nasyonal. E alor zot ti kapab turn sa Bill, zot ti kapab met bokou plis keksoz dan sa Bill. E petet as a matter of policy, Legzekitif e petet parti minoriter dan Lasanble Nasyonal, i ti kapab aksepte. E nou fer sa tou, e Lasanble i fer sa avek laplipar bann prozedlwa. Zot aprouv lo son merit, e apre, zot met devan komite, e la, zot pase laliny par laliny, e zot fer bann amannman. Parey pe ganny fer avek Civil Code, parey in ganny fer avek lezot prozedlwa ki'n vin devan Lasanble Nasyonal. Apartir le 1 Oktob, bann doker pou ganny peye serten benefis. Bomaten, Minis responsab pour Lanplwa in siny regilasyon ki'n ganny revize apre en seri konsiltasyon ki ti konmanse depi lannen pase. Anba sa lalwa, bann doker pou aprezan ganny peye konpansasyon tou le lannen. Doker pou kapab travay pour tou le trwa operater e osi i pou permet ki en komite i ganny fer pour reviz bann peyman letan i neseser. Regilasyon konsernan peyman bann doker ti sorti an Me 2018. Anba la, lalwa ti pe fer provizyon pour ki bann doker i ganny peye en allowance letan napa bato, peye konpansasyon apre 7 an, e osi ogmant larzan ki zot gannyen pour desarz pwason pour sorti 3 roupi 50 sou pour vin 3 roupi 75 sou par tonaz. Apre plizyer konsern ki enkli serten teknikalite legal, Minister responsab pour Lanplwa ti bezwen renegosye pour reviz sa bann lalwa pour ki tou dimoun i benefisye. Minis Myriam Telemaque in siny regilasyon avek sa bann nouvo sanzman ki fer ki i vin an fors apartir le 1 Oktob. Anba sa revizyon, premye peyman pou ganny fer le 1 Oktob. Sa i peyman pour travay ki ganny fer ant le 1 Zen 2018 ziska le 31 Me 2019, e la tou doker ki'n travay pandan sa letan pou ganny en gratwite 3.5% lo tou larzan ki zot in gannyen pandan sa letan. Me apartir le 1 Zen 2019 ziska le 31 Me 2020, tou doker ki'n fer 40 000 roupi ou plis pandan sa letan pou ganny en gratwite anyel 4.5%. Sa i aplikab pour travay ki zot fer avek sak lakonpannyen. Sa konpansasyon pou ganny fer tou le 31 Me sak lannen, dan plas apre 7 an, e i osi ranplas sa allowance ki ti'n ganny propoze pour letan napa bato. Nou ti santi pour dir i pa ti kler egzakteman ki peryod letan ki napa bato. Akoz dapre stevedore, zot dir ki annan bato toulezour avek nouvo devlopman ki annan e bann operater ti dakor. So ki nou'n fer, se ki nou'n enkorpor sa return allowance ki pa ti ankor ganny determinen egzakteman konbyen dan sa vye lalwa, e nou'n enkorpor sa gratwite ki olye pey 7 an, bann stevedore ti a kontan ganny zot benefis tou le lannen, e bann operater i dakor ki akoz natir zot louvraz i casual, ou pa konnen ki zour zot pou ganny kriye, pa pou ganny kriye, me selman nesesite se ki zot benefisye lo kantite tonaz ki zot in travay pandan sa peryod lannen. E alors, pa olye ki esper 7 an, ouswa en moman ki napa bato pour zot gannyen, zot konnen garanti pandan lannen ki zot in travay, zot pou kalifye pour zot ganny zot 4.5%. Sa lalwa i osi permet ki minis i kapab etabli en komite ki pou konpri bann partner relevan, bann operater e doker ki pou kapab reviz tou peyman ki ganny fer letan i neseser. I osi fer provizyon pour bann doker travay pour tou le trwa lakonpannyen, sa i Hunt Deltel, Land Marine ek lakonpannyen Seaworld ki ase nouvo. Par kont, Minis Telemaque i dir ki IPHS i pa ganny kouver anba la. IPHS i dan International Trade Zone, i pa ganny kouver ek sa regilasyon. E nou konnen, nou okouran pour dir i annan serten stevedores ki travay ek IPHS. Alor, zot en porsyon petet pa pou ganny kouver anba sa regilasyon. Selman Minister in pran linisyativ, in demann en meeting avek IPHS pour nou met zot okouran sa lalwa. Zis pour fer zot konnen i annan sa lalwa ki'n ganny sinyen e ki sa ki bann nouvo kondisyon ki stevedore pou travay anba la e bann benefis ki zot pou benefisye, e nou a war apre ki IPHS i dir nou. Minis Telemaque in fer sorti ki sa bann sanzman i anliny avek konsiltasyon avek reprezantan e linyon bann doker, bann operater, Biro Attorney Zeneral e Departman Lanplwa. Sa premye regilasyon ki nou ti fer, nou ti konsilte avek bann operater, nou pou aksepte, nou pa'n konsilte bokou avek stevedores, ki zot menm ki pou ganny afekte avek sa lalwa. Dan sa enn, nou'n fer sir, nou'n rod de dan sak group. Zot la, i annan de ka, ler nou'n fer konsiltasyon, Zot in dir nou, donn nou letan, nou ava al lo teren, nou al konsilte ek nou bann lezot travayer, nou ava dir zot si sa i akseptab. Apre zot in retournen 2 zour pli tar, zot in dir nou, wi, sa i akseptab, oubyen non, annou aranze koumsa, annou fer li koumsa. Nou konfidan sa enn i pou marse. Randy Azemia ti form parti sa bann reprezantan bann doker ki ti prezan pandan negosyasyon. I dir ki pour le moman zot satisfe avek ki mannyer keksoz in ale. Bann keksoz ki pe ganny amande plizoumwen bann keksoz ki ti ganny rezete lo son orizinal. Me actually la, bann dele pe pli pasab, nou ase satisfe. Si annan okenn keksoz pa aranze, nou ava al pli devan, selman la, i ase normal. So, pour dir tou zot demann dan sa regilasyon in pran kont? Non, pa egzakteman, pa tou nou demann, selman in amelyore, ou kapab dir. Bann keksoz in amelyore, bann dele en pe pli baz, in ganny mete dan regilasyon. Alor, at least i annan lespwar, i upliftment pour distans ki nou sorti. 24 fanmir Beau Vallon ki'n ganny lakle pour zot nouvo lakaz dan Housing Estate Vilaz Pascal, ki'n ouver ofisyelman apremidi, se Prezidan Danny Faure e Minis pour Labita, Lenfrastriktir e Transpor lo Later, Madanm Pamela Charlette, ki ti devwal plak komemorativ dan en zefor senbolik pour inogir sa nouvo vilaz lo en sit apele Ex Dingwall. Sa vilaz i form parti proze 24 lakaz dan 24 distrik dan 24 mwan e in kout 26.3 milyon roupi. I konpri 8 unit de lasanm e 16 unit trwa lasanm. Sa 24 fanmir sorti dan distrik Beau Vallon menm, enkli kat fanmir ki ti reste dan bann flat ansyen Société du Logement Vilaz Pascal, ki zot blok flat pe al ganny demoli byento pour fer plas pour en lot proze lakaz. Ler i ti pe ouver sa vilaz, Minis Charlette ti fer remark lo son laparans, ki i dir bokou in fer remarke ki zot pa parey bann lezot proze flat gouvernman. Parey Sekreter Prensipal pour Lakaz, Msye Denis Barbé, i eksplike. Minister pe target pour li lev en pti pe standar lo kote kalite prodwi ki nou donnen. Savedir, parey sa proze, i enn nou bann proze spesifik ki nou'n teste bann serten kalite, sirtou lo kote finishing, anti color scheme sirtou, pour kapab improve en pti pe lo design, lo laparans, pour ki anmezir nou bouz devan, nou bouz avek konstriksyon ki nou pe fer avek bann plizyer lakaz, nou improve en pti pe si oule lo standar avek kalite, pour fer sir pour dir nou ankadre nou bann rezidan, nou bann aplikan, dan en fason en pti pe pli konfortab. Véronique Herminie in ganny apwente nouvo Komisyoner Zeneral Komisyon Reveni Sesel. I ti ganny son dokiman lapwentman avek Prezidan Faure kot State House bomaten. Sa ti dan prezans Vis Prezidan Vincent Meriton e plizyer lezot zofisye gouvernman e manm son fanmir. Son lapwentman i pran lefe le 1 Oktob pour en peryod 3 an. Madanm Herminie in travay dan sekter piblik e prive e i annan 30 an leksperyans travay. In dir ki i ekspekte travay avek en tim konpetan e fer en diferans dan Komisyon Reveni. SRC en landrwa ki ou pa kapab dir mon pou fer sa mon tousel, parski i annan tout en tim. So, son striktir ase gran, i annan Customs, i annan Tax Division, i annan wit diferan kalite tax primer ki zot ranmase. So, i annan tout en tim pour travay avek, e mwan, mon sa kalite dimoun ki kontan anmenn dimoun avek mwan. Mon pa en dimoun ki kontan dir ay, mon prefere dir wi. So, mon, quite frankly, mon pe look forward pour ede fer en diferans. Pa mon fer sa diferans, me ede fer en diferans. E aktyelman, se Depite Komisyoner Zeneral Fred Morel ki ti pe desarz fonksyon Komisyoner Zeneral. Prezidan Faure ti apwent li Komisyoner Zeneral par enterim SRC an Me sa lannen. Lasosyasyon Biznes Praslin in fer zot premye rankont avek Prezidan Faure pour sa lannen. Sa ti fer kot State House yer apremidi, kot wit parmi sa senkantenn ki form parti sa lasosyasyon ti'n fer sa deplasman. Rankont ant Prezidan e sa lasosyasyon i fer omwen en fwa par an, pardon. Lannen pase, par egzanp, zot ti rankontre Prezidan de fwa. Sa fwa si, Chairman lasosyasyon, Msye Christopher Gill, ki absan dan pei, pa'n kapab asiste sa rankont, e dan diskisyon ki'n al pandan preski 2 zerdtan, Zot in abord bann proze parey lagrikiltir ek lapes e bann defi ki bann biznes Pralen pe fer fas avek dan sa domenn. E la zot in met lanfaz lo lefe ki bann minister pa pe get dan zot byennet. Nou'n travay lo en komite, ler pou vin devan, komite in let nou, pa komite, minis in let nou down, in vin ek en plan konpreansiv. E lo kote lagrikiltir, finans pou fermye i difisil, ek bann labank, tousala nou'n met devan li. E vreman, apre nou'n koz lo bann zafer tender, ki mon krwar nou bezwen elimin tender nasyonal, nou bezwen met tender. Ler tender i tonm lo Pralen, nou bezwen ki nou bann dimoun lo Pralen i benefisye. Pa dimoun ki sorti Mahé vin fer travay lo Pralen. So nou osi nou annan mendev ki kapab fer bann travay. I annan sa bann rankont, parey ou dir ki zot fer en pti pe tanzantan avek Prezidan. Eski zot vwar okenn amelyorasyon apre? Well, i annan bann bout ki nou'n koze avek Prezidan ki'n amelyore. Me selman, i pa pran lo Prezidan tousel pou rezoud sa bann problenm, i depan lo bann minister. Parski ler ou en Prezidan, you head of state, me selman ou bann minister ki bezwen ed ou pou delivre. So, si zot pa delivre, so the problem, nou bezwen deal ek sa personnel ki li ki minis ek son bann PS, nou bezwen deal ek zot. Lo kote biznes, parey dan lendistri tourism, ki mwan mon sorti ladan, i annan vertical integration. Vertical integration, savedir se ki sa ki pli gro i kontinyen vin pli gro, e sa ki ptipti i pa ganny travay. So, sanmenm sa ki nou, tousala nou met devan li. E pareyman, i annan en lalwa ki'n fini ganny sinyen. In fer son devwar konman Prezidan, in telefonn sa bann landrwa kot it's stuck, in fer bann kontak ki nou satisfe. Ki mannyer son lapros in ek nou ozordi, nou satisfe. So, la i depan lo bann minister ki pou donn sa bann langazman. So, mon remersi li pou li zwenn nou. E la nou osi nou pe fer mannyer pou nou koz ek Lasanble Nasyonal osi, ki nou kapab met Pralen devan lo map. Lazans pour Devlopman Resours Imen, ANHRD, pe reasir piblik ki napa latak zenofobi lo okenn etidyan Seselwa kot bann liniversite Sid Afrik. Par kont, ANHRD in konfirmen dan en kominike lapres ki annan en etidyan Seselwa ki'n enplike dan en lensidan an deor campus Liniversite Port Elizabeth. Sa etidyan i en staff Lafors de Ler Sesel e pe fer letid pilot. I dir ki sa lensidan napa nanryen pou fer avek sa bann latak ki pe annan lo bann etranze, prensipalman Johannesburg ek Pretoria. Sa lazans in dir ki sa etidyan pe aktyelman ganny latansyon medikal e sipor neseser avek ANHRD li menm, Biro O Komiser Sesel Pretoria, son lekol e osi Lafors de Ler Sesel. ANHRD i dir ki ankor pe esper rapor lotorite Sid Afriken pou konnen egzakteman ki'n arive. In dir ki antretan, Biro O Komiser Sesel Sid Afrik i an kontak avek bann etidyan Seselwa ki laba e pe met zot okouran bann devlopman regilyerman. E in konfirmen ki latak lo bann etranze in redwir e laplipar provens i kalm zeneralman. Me in demann dimoun ki pe vwayaz Sid Afrik pou kontinyen pran bann mezir prekosyon. Prezidan Danny Faure pou parmi bann dirizan lemonn kot 74yenm sesyon Lasanble Zeneral Nasyon Ini ki pou fer semenn prosenn New York. I pou kit pei demen e retournen Dimans prosen, le 29 Septanm. Prezidan Faure pou fer en deklarasyon kot some lo klima e asiste lezot rankont, enkli forum politik lo devlopman soutenab, dyalog lo finansman pour devlopman e rankont pour evalye progre ki'n ganny fer pour adres priyorite bann pti leta zil ki pe devlope. Annan plis lesanz dan tourizm, etabli relasyon amikal ant bann manm parlman i serten domenn ki'n ganny diskite ant en o delegasyon parlmanter sorti Lalmanny ek Prezidan Faure. Sa rankont ti fer yer bomaten State House. Sa delegasyon i en group parlmanter sorti Lalmanny ki pe etabli lanmitye avek zot bann omolog dan bann leta Les Lafrik, an kontan Sesel. Atraver son enterpret, dirizan sa delegasyon, Manfred Todenhausen, i dir pandan rankont avek Prezidan, zot ti osi diskit lo proteksyon lanvironnman. Oh, wir haben darüber gesprochen, wie schön Ihr Land ist, welche Vorzüge es hat, wie man es vielleicht auch verbessern kann. We talked about the beauty of the Seychelles and about what things could possibly be improved even more. We know that tourism is very important for your country, very important for your economy, and the Germans are very keen on visiting the Seychelles, and so we also talked about those things that can perhaps be improved even further. Well, I myself had already visited your country as a tourist, but it was very important for my colleagues to also be able to get to know your country and have a first-hand impression of your country so that we can go back to Germany and talk about it. Also, of course, to enhance mutual understanding and to talk about those issues which are so important to both our countries, climate change and environmental protection, because, of course, we can only make progress on those if we work hand in hand. E akonpannyen par anbasader Lalmanny pour Sesel, Annette Guenther, sa o delegasyon parlmanter sorti Lalmanny ti osi rankontre Speaker Lasanble Nasyonal, Nicolas Prea, e osi dirizan zafer gouvernman, Charles de Comarmond. En kominike sorti kot Lasanble Nasyonal i dir ki le de delegasyon in koz lo plizyer domenn ki kapab ganny devlope plis ankor kot tou le de pei i annan lentere. Sa i enkli ranforsi konpetans parlmanter e lesanz, e osi plis sipor pour mentenir sekter lapes pour fer li soutenab, lenpak sanzman klima e lenerzi renouvlab. Trwa zonm, Jean-Yves Dodin ki reste Mon Plaisir, Anse Royale, Danny Kilendo ki reste Barbarons e Philbert Labrosse Au Cap, in ganny kondannen 7 an prizon pour en ka vol avek vyolans. Lakour Siprenm ti war zot koupab pour atak en boutikye avek son travayer Grand Anse Mahé le 1 Zanvye lannen pase e vol 7000 roupi ki ti dan kontwar. Sa letan ki zot in fer lo rimann in ganny dedwir dan sa santans 7 an prizon e zot annan 30 zour pour fer rapel kont sa santans. Sef Egzekitif Lazans ki zer salte, Flavien Joubert, in dir ki sa lannen salte ki kolekte pandan kanpanny netwayaz lemonn pou ganny triye pour permet zot kolekte lenformasyon ki a ede dan zesyon salte a lavenir. Pandan premye zour sa kanpanny ozordi, diferan dimoun in met lafors ansanm pour netway bann landrwa travay, lekol, lakour bann dimoun aze, bann diferan landrwa dan kominote, parmi lezot landrwa ankor. Netwayaz i kontinyen demen e Dimans kot lanfaz pou lo netwayaz bann landrwa rezidansyel. Msye Joubert in dir ki triyaz salte pou osi en mwayen pour partisipan dan netwayaz lemonn ganny sansibilize lo lenportans zesyon salte. Nou le ki sa legzersis Clean Up the World, i pa zis vin en legzersis kot nou zis anmase, nou zete, me nou plito edik en pe sa bann dimoun ki pe partisip ladan, pour zot konpran ki kantite plastik sirtou nou pe gannyen e ki kantite lezot salte ki nou pe gannyen, zot pran konsyans en pe sa sitiasyon salte li menm. Alor letan ki nou pe demann zot se separe e nou pe donn zot bann balans pour zot peze dan diferan klas dapre en form ki nou donn zot. E sa nou pou anmase sa lenformasyon, akoz lenformasyon i bon pour nou, pour nou konnen en pe ki bann kalite problenm ki nou annan an term salte. Akoz toultan nou pe dir salte, me salte i annan diferan lorizin, diferan kalite, e nou ti a voudre konnen ki kalite salte ki nou pe anmase e ki bann kote bann problenm pe sorti. E pli tar nou kapab petet travay en pe plis lo sa bann diferan klas salte pour nou fer sir ki nou redwir zot ankor en pe plis. Sa ti dernyen reportaz dan sa bilten nouvel. Nou revwar bann gran tit bilten aprezan. Komisyon Laverite e Rekonsilyasyon Nasyonal in fer son dernyen sesyon ozordi apre 2 semenn travay e zot pou repran zot travay ankor le 7 Oktob. Attorney Zeneral i dir ki se Prezidan Larepiblik ki ava deside aprezan si i pou met devan Lasanble en lot prozedlwa an sa ki konsern referendum, apre ki Lasanble in sa semenn rezet prozedlwa lo referendum. E Minis responsab lanplwa in siny regilasyon ki fer provizyon pour bann doker ganny peye serten benefis. Lo kote enternasyonal, etidyan en pe partou atraver lemonn in ralye lo semen osi byen ki lo lans pour demann plis aksyon kont sanzman klima, de trwa zour avan en some klima Nasyon Ini. E vwala, se avek sa ki nou'n ariv alafen sa bilten nouvel pour tanto. Nou remersi zot pour swiv e bonswar.